begréissen Iech bei der Abrëll-Emissioun vu Stengefort News. Fir unzefänken, weise mir Iech e puer Ausschnëtter aus dem satiresche Réckbléck 2015 vum Roll Gelhausen a Jay Schiltz. E schéine gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären. Alles, alles Guddes am neie Joer nach. Ech wënschen Iech e schéinen, gesond, e gemittlecht, e friddlecht neit Joer 2016 an ech begréissen Iech beim Réckbléck op d'Joer 2015. D'Joer 2015 hu mer hannert eis bruecht, mir hunn et gepackt, mir hunn et iwwerlieft, esou krass kann een et bal soen. Et war keen einfacht Joer. Och de leschte Silvester hu mer nees iwwerlieft, trotz all deem Geknupps a Geklapps a Gesëffs. Ech perséinlech, ech muss soen, ech si kee Frënd vu Silvester. Ech halen et do éischter mam Harald Juhnke, dee sot ëmmer, Ich hasse Silvester, da saufen auch die Amateure mit. De Schiltze Jay schéngt och nees zou sech ze sinn. En huet mer eng SMS gemat fir ze froen, wéi et dann elo wier mam Cabaret, ob ech mer schonn eppes iwwerluecht hätt. Samsdeg den drëtte Januar, De Jay huet ugeruff fir ze froen, wéi et da lo mam Cabaret wär. D'Sau gëtt sech einfach net. Ech hunn alt gehofft, dass en deemnächst géif an d'Vokanz fueren. Et wär mir och egal gewiescht, wann e senger Fra hiren Déngschtauto dofir geholl hätt. Méindeg, fënnefte Januar, De Schiltze Jay huet sech haut nach net gemellt, vläicht ass en da lo wierklech an d'Vokanz. Ech si gewass an d'Vokanz. Du wäerts jo elo ginn domadder. Jo, dat ass jo scho gutt. Sou, has d'iwwregens deemools matkritt, den italienesche Regierungschef, dee war mam Militärfliger an d'Schivakanz geflunn. Ah jo? Ech wollt waarde bis mir eisen hätten. Mee firwat has de eigentlech opgehal mam Cabaret? Tjo, wéi soll ech soen, kuck, lo hu mer iwwer 20 Joer laang Cabaret geschriwwen a gespillt, fir csv aus der Regierung erauszekréien. A wéi eis dat du virun zwee Joer gelonge war, Du geet meng Fra dran. Eise Kommissiounspresident, de Jean-Claude Juncker, ass mol nees à la une an alle Medien. Juncker frisst Sommaruga, titelt déi Schwäizer Dageszeitung Blick am Abend ganz entsat op hirer Internetsäit a mengt schockéiert, Das verstörendste Politikerfoto aller Zeiten. D'Foto weist de Juncker, wéi en d'Schwäizer Bundespresidentin Simonetta Sommaruga ofknutscht oder ofknutsche wëll, a si mécht nawell en zimmlech pikéiert, fir net ze soen degoutéiert Gesiicht. D'Madame Sommaruga dierft vun do un och eng vag Virstellung hunn, Wat mat dem 51. Shade of Grey gemengt ass, wann engem d'Essenz vun all Erotik an engem Gallem aus Zigarettendamp a Fernet Branca an d'Gesiicht gehaucht gëtt. Am Lëtzebuerger Wort jot iwwerdeems eng Hiobsbotschaft déi aner. Biwer geet, wer kommt, war do déi dramatesch Fro. Jo, wie wuel? Iergendee wäert jo awer nach ze placéiere sinn, he? Vläicht de Ben Geiben oder de Pierre Reuland? Dann Generalvikar Erny Gillen tritt zurück. Mäi Gott, klappt dann an deem Land hei näischt méi, huet ee sech gefrot. Deen hätt jo kënnen d'Successioun vum Biwer iwwerhuelen. Wéi ass de den Erny Gillen, deen ass da elo schonn erëm zréckgetrueden? Trëtt deen elo all Joer eng Kéier zeréck, oder wat? Mä wéi et schéngt, also ech hunn héieren, e géing Congé parental huelen. An dunn war den Optakt vum EU-Ost-Sommet zu Riga an et muss ee soen, d'Stëmmung war excellent. Et hat ee scho manner lëschteg Hochzäiten erlieft. Mee wie vun iech kennt dat net, wie vun iech war net schonn méi wéi eng Kéier an där Situatioun, déi schäiss langweileg Familljefester, wou een déi eng Halschent net kennt an déi aner net ausstoe kann. De schlëmmste Moment ass jo dann dee, wa se alleguer zesummen antrödelen, wou ee Leit Moie seet a Leit kësst, wärend deems een no hirem Numm sicht, da gräift ee schonn am Virfeld gären mol heiansdo un de Schampes oder un den Amer Béier, wa keen Fernet Branca dorëmmer steet, fir e bësse méi labber ze ginn. An dann hëlt een dat duerno e bësse méi relax an da kann de Schwéierpapp scho mol e Kuss op d'Glatz kréien an de Koseng eng zolidd op de Bak, einfach esou aus Spaass. Grousse Kino op jidde Fall zu Riga mam Spaassvull a Knutschjunker. Dat bréngt him dann och an der internationaler Press vill Unerkennung. An op Youtube e puer 100.000 Klicken fir e Film iwwer eise witzegen Ex-Premier. Jo, eise Jean-Claude war gutt drop, kaum een, deen net gekësst gouf an an engems eng op de Bak krut. Och den Asselborn Jang krut der op de Bak, mee gutt, deen hat se awer och verdéngt. Natierlech waren dunn awer och d'Gemengen hei am Land gefuerdert. Verschiddener hu sech, wann och net grad freudestrahlend, dozou bekannt, fir e puer 100 Leit bei sech opzehuelen, wéi Mamer, Stengefort oder Beetebuerg. An anere Gemenge war vill Polemik, wéi zum Beispill zu Nidderkäerjeng, wou d'Sozialisten dem Buergermeeschter Michi Wolter virgehäit hunn, duerch seng desastréis Wunnengsbaupolitik stéingen iwwerhaapt keng Opfangstrukture fir Flüchtlingen zur Verfügung. De Michi huet sech dat natierlech net gefale gelooss an sech géint sou béiswëlleg Ënnerstellunge gewiert. Hien huet sech anscheinend spontan bereet erkläert, all d'Flüchtlinge bei sech doheem opzehuelen a se och perséinlech ze betreien. Domat waren allerdéngs, wéi et schéngt, d'Flüchtlingen dann net d'accord. Da wéilten se awer léiwer zréck a Syrien. Komm mir, komm mir schwätze lo mol iwwer eppes Erfreeleches, eppes wat Spaass gemaach huet am Summerlach. Do weess ech eppes, do weess ech eppes, den Tour de France. Mir hunn endlech nees een dobäi, wou et Spaass mécht him nozekucken, een deen d'Bierger an den Alpen eropgeflunn ass, een deen d'Lëtzebuerger Vollek och gären Deel gelooss huet u senge Meritten. Op all Etapp, op all Arrivée huet en sech Zäit geholl fir e Selfie ze maachen an deen op Facebook ze posten a mir hunn esou dierfe mat derbäi sinn op sengem Tour de France bis, jo bis déi houeren Amerikaner vu Facebook säin Account gespaart hunn, well déi net konnte gleewen, datt hien Zäit hätt mam Vëlo duerch Frankräich ze gondelen an dat all Dag op Facebook ze posten. Ja, ja, also Sie, Sie, Sie sind mir ein schlimmer Verdreher, also, also ein ganz schlimmer Finger. Ja, ja. Ja, ja, also ech kann nëmme soen, also esou einfach loossen ech mir de Stecker net erauszéien, hein. Also ech mengen, ech mengen, et hu scho, ech mengen, et hu scho vill Leit versicht mer de Stecker erauszezéien an awer an de Mond ze verbidden, awer dat do, also einfach esou d'Facebook zouklappen, also dat hat ech nach net, hein. A just well ee mech do net fir eescht geholl huet, bon, dat hat ech scho méi oft. Mee awer, ech mengen, awer, awer just, dass déi, déi houeren Amerikaner net fir eescht geholl hunn, dass ech als Ausseminister während der Présidence Zäit hätt, fir mam Vëlo duerch Frankräich ze gondelen. An, an dat och nach ouni Bodyguard. Mee, obwuel, mee ech muss soen, also ech war esou gutt bewaacht wéi nach ni, well meng Fra d'Sylvie war mat dobäi. An ech mengen, an, an ech soen Iech, also dat passt op mech op wéi e Schlasshond. Am Kader vu Schmelz Kultur huet d'Pascale Schloesser hir Wierker an der Aler Schmelz zu Stengefort ausgestallt. E schéine gudden Owend, dir léif Leit all zesummen. Ech begréissen iech ganz häerzlech hei bei eisem Vernissage vun den Ausstellungen vum Pascale Schloesser sengen Tableauen. Ech si ganz frou, datt hatt sech bereet erkläert huet, fir hei an eisem Kader vun der Schmelz Kultur am Steinjazz auszestellen. Wéi ech d'Pascale gefrot hunn, virun engem gudde Joer mindestens, ob hatt géing wëllen hei ausstellen, sot hatt, Oh, mengs de, soll ech? An ech hu gesot, Ma jo, firwat net, du bass e kleng Bettener Meedchen, mir si frou, wa mir och Leit aus eiser Gemeng hunn, déi hei ausstellen. An ech muss soen, wann ech deng Oeuvren hei kucken, ech si ganz begeeschtert. An d'Gemeng huet sech natierlech och net huele gelooss, fir iech herno e Patt z'offréieren. Mee éier et esouwäit ass, géif ech awer d'Pascale Schloesser bieden, e puer Wuert un iech ze riichten. Ech soen iech villmools Merci. Ech soen jiddwerengem Merci, deen hei ass. Ech soen Der Gemeng Merci, dem Anny Merci, datt ech hei däerf ausstellen. An ech soen Iech alleguer Merci, datt Der hei sidd. An dat mécht mech frou. An dat ass et schonn. Den Erléis vum Adventsfest 2015 gouf am Kader vun enger klenger Feier un d'Fondatioun Grand-Duc Henri a Grande-Duchesse Maria Teresa iwwerreecht. Schéine gudden Owend all zesummen. Ech begréissen Iech ganz häerzlech hei op eiser klenger intimer Feier fir de Scheck ze iwwerreechen, deen Erléis ass vun eisem Adventsfest an en Deel och vun eisem Chalet vun Chrëschtmaart. Dat Adventsfest, dat ass wéi all Joer super flott gelaf. Mir haten eng Hellewull Leit, déi hei eis gehollef hunn. Mir haten awer nit nëmmen eis Benevoller, déi normalerweis ëmmer schaffen, mee mir haten och de Sigel dët Joer, deen eis tatkräfteg zur Säit stung, an net ze vergiessen d'Fraen a Mammen, déi hir obligat Kaffisstuff gemaach hunn an och eng super schéin Tombola. Ech wëll dës Kéier wierklech dem Marie-Jeanne Haupert e grousse Merci soen. Also dat war formidabel, Marie-Jeanne. Fuer roueg esou virun an deenen nächste Joeren. Sou, ech wollt elo proposéieren, de Scheck direkt ze iwwerreechen un de Guy Schmit vun der Fondatioun. De Guy Schmit huet d'Aufgabe vun der Fondatioun virgestallt. Leit, déi iwwerverschëllt sinn, Leit, déi eng Aarbecht sichen, Leit, déi eng Wunneng sichen, déi entweder direkt un d'Grande-Duchesse schreiwen oder un de Grand-Duc, un de Marschall schreiwen oder direkt un d'Fondatioun oder déi einfach bei eis laanscht schelle kommen, zu Colmar am 8 an der Saang, just nieft dem Schlass ass en Haus, d'Haus vun der Fondatioun. Do si Leit zu Lëtzebuerg, déi sinn an enger extremer Détresse. Vläicht zwee Chifferen, den, déi Leit, déi ënnert dem Aarmutsniveau gefall sinn, dat war virun zwee Jar waren dat nach 13,1 Prozent vun der Populatioun, a wann ech mech net iere sinn et der elo 15, just iwwer 15 Prozent. Dat heescht, dat sinn 78.000 Leit hei zu Lëtzebuerg, déi ënnert dat, wat mir als Lëtzebuerg aarm bezeechnen, fale momentan. D'Spenden gi gebraucht fir verschidde Projeten, déi d'Fondatioun an Afrika huet. Mir liewen eleng vu Spende vu Privatleit oder vun Entreprisen. Villmools Merci. Här Schmit, Dir Dammen an Dir Hären, déi Der esou vill geschafft hutt, 3.000 Euro, do ass vill geschafft ginn. Do ass ganz vill geschafft ginn. Et sinn esouguer och Leit do, déi hunn nach Iwwerstonne musse maachen, fir no dem Bazar nach Saache musse fäerdegzestellen, well nach ëmmer méi Demandë komm sinn. An ech mengen, datt et och vum Succès schwätzt, wann ee seet, mir kënnen 3.000 Euro spenden. Dofir wëll ech Iech alleguerte Merci soe fir dat Engagement, wat Der hei gewisen hutt. Dat Häerz wëll ech awer och soen, dass dat 2016 jo ganz, ganz grouss hei zu Stengefort gelieft gëtt, well d'Häerz ass d'Symbolik och vum Télévie. Télévie, mir sinn Centre de promesses dëst Joer hei an duerfir och do wäerte mer dat Soziaalt no bausse kéieren a soen, mir mussen do sinn fir déi Leit, deenen et nit esou gutt geet. Well Dir hutt et elo gesot, et sinn der immens vill hei zu Lëtzebuerg, deenen et nit esou gutt geet. Iech alleguerten e ganz, ganz grousse Merci, dass Der komm sidd a wéi gesot, D'Gemeng huet sech natierlech nit huele gelooss fir och e Patt ze ginn. D'LSAP Stengefort huet e Solidaritéitslaf zu Gonschte vum Télévie organiséiert. Bei dësem haten sech iwwer 80 Leefer ugemellt. Als LSAP Stengefort organiséiere mer dëst Joer déi éischt Editioun vun eisem Solidaritéitslaf. Vue dass d'Gemeng Stengefort dëst Joer ausserdeem jo sech virgeholl huet den Centre de promesses vum Télévie ze sinn, hu mer da geduecht, mir géingen den Erléis vun eisem Solidaritéitslaf dëst Joer eben dem Télévie zugutt kommen. Doriwwer eraus ass jo awer och, muss een dovu profitéieren, Stengefort huet eng Rei vu flotten, charmante Plazen, wann een hei trëppele geet, ze bidden. Dofir hu mer geduecht, komm mir setzen déi mol en valeur. Mat dësem flotte Solidaritéitslaf, wou d'Leit ebe laanscht de Weier, laanscht d'Fräscheweieren, d'Kläranlag, déi al Staumauer, déi al Steekaule kënne lafen an eben och esou de Charme vun eiser Gemeng kënnen entdecken. Sou, gutt. Schéine gudde Moien alleguerten. Ech begréissen lech da ganz häerzlech am Numm vun der LSAP Stengefort op eisem éischte Solidaritéitslaf. Wéi der alleguerte wësst, ass jo dëst Joer och d'Gemeng Stengefort de Centre de promesses vum Télévie. An dofir hu mer eis dann ganz besonnesch dëst Joer virgeholl, den Erléis ebe vun dësem Dag, vun dësem Solidaritéitslaf fir den Télévie ze spenden. Ech soen Iech elo schonn op jidde Fall e grousse Merci, dass Der haut alleguerten heihinner komm sidd, den Dossard bezuelt hutt an ech hoffen, Dir hutt vill Spaass derbäi, och vläit fir déi Leit, déi vu méi wäit kommen, déi d'Strecken an d'Géigend net kennen, de Charme vun eiser Gemeng eben ze schätzen an ze kennenzeléieren. An ech mengen, an deem Sënn géing ech Iech da bieden, einfach hei vir bäizekommen an dann géing ech d'Startzeeche ginn. Gutt, dann op mäi Kommando, 3, 2, 1 a lass! Fir eng kleng Sensatioun hat d'Dammenekipp vum Stengeforter Volleyballsclub gesuergt, wéi si et ganz onerwaart an d'Finall gepackt haten. Hei hunn si ganz staark géint Mamer gespillt an awer zum Schluss leider verluer. Alors notre finale c'est contre Steinfort, c'est une, une bonne petite équipe qui est pas mal. On les a joués au championnat, on a perdu au premier match, on les a gagnés au deuxième match. Bon, c'est une équipe qui, euh, qui est pas mal, qui va défendre aussi pour essayer de gagner le, la coupe. Ben nous, on est fort et déterminés aujourd'hui euh, pour essayer de remporter cette victoire avec tout le respect que je dois à Steinfort. Für einen Club, für einen Verein wie Steinfurt, wir können nur freuen sein, weil wir spielen das Pokalfinale und wir versuchen unsere Beste geben und ein gutes Spiel machen. Ich wünsche ein wünsche sehen ein gutes Spektakel und zum Genießen diese Volleyballtag. mir hunn dëst Joer déi éischt Kéier an der Veräinsgeschicht d'Coupefinall vun der vum Volleyball gespillt an mir hu géint Mamer gespillt, wat am Fong e bessere Veräin ass wéi mir, déi an der Tabell och iwwert eis stinn an et war awer eng relativ Sensatioun, well mer eben déi éischt zwee Sätz gewonnen haten an dunn elo dono awer leider 3, 2 verluer haten. Also ech mengen, mir sinn éischtens scho mol mega motivéiert an dee Match eragestart a mir haten einfach Loscht fir Mamer rosen ze maachen, well mer am Fong wossten, dass mer net esou vill Chancen hätten an ech mengen einfach, dass si guer net erwaart haten, dass mir esou gutt giffe erakommen. Mee leider hate mer déi eis hate mer eis déi zwee Sätz do esou ugestrengt, dass et duerno, jo, dass mer éischtens midd waren, mental, kierperlech, an si sinn einfach duerno an richteg an de Match gestart an dunn ass et ebe bësse méi sauer fir eis ginn. Wichteg ass ze soen ass, dass mir am Volleyball hei ouni Auslännerin spillen, wat am Fong relativ anormal ass, well déi meescht Ekippen an der Nationaldivisioun awer mindestens eng Spillerin aus dem Ausland hunn. A bei eis ass et einfach esou, dass mir bal nëmme Spillerinnen hunn, déi hei opgewuess sinn, déi hei hir Jugend gemaach hunn, esou dass mer einfach och e mega Zesammenhalt an der Ekipp hunn, dass mer Frëndinne si säit mer kleng sinn. An ech mengen, dat ass och de Grond, wisou mer och esou staark um Terrain sinn. 60 Joer Bestoen huet de Cercle Philatélique de la Vallée de l'Eisch vu Klengbetten gefeiert. Den 73. Kongress vun der Federatioun, wann ech richteg gelauschtert hunn, ass et wéinstens de véierten, dat ass wéinstens den zweete wou ech elo hei offiziell dobäi sinn, dann ass de véierten, hat ech richteg nogelauschtert. Duerfir, dat ass, wann e Kongress oder eng Federatioun oder en Daachverband sech eng Plaz eraussicht fir säi Kongress ze maachen, dat ass ëmmer eppes wat eis als Gemeng op alle Fall ganz stolz an houfreg mécht, well dat ass net kee klengt Evenement, dat ass wichteg, datt een esou Saachen hikritt, mee net nëmmen als Gemeng, mee och fir de lokale Veräin, well d'Federatioun kënnt net heihinner wéinst der Gemeng, d'Federatioun kënnt heihinner wéinst dem lokale Veräin. Duerfir ass do en Engagement, och eng vis-à-vis vum Veräin, en Engagement, deen honoréiert gëtt, datt eng Federatioun esou e Kongress hei organiséiert. Duerfir e Merci un d'Federatioun. dass Der dat vis-à-vis vun Ärem lokaler Sektioun maacht. Dann ass deen drëtten Evenement d'Ausstellung, déi mer jo dann, huelen ech un, hannendrun opmaachen. An ech hoffen, dass Der e grousse Succès hutt mat där Ausstellung, dass Der vill Leit kritt, déi dat kucke kommen. An ech géing da soen, mir géingen dann endlech schnell, mir géingen d'Ausstellung eng Kéier kucke goen. Een, dee wëllt matgoen, dee ka matgoen. Déi aner, déi loosse mer heibannen, déi kënnen dann eng Kéier drénken an där Zäit. An zwar net déi éischte Kéier, den 73. FSPL-Kongress hei duerchféieren. De Kongress, deen haut de Mëtteg stattfënnt hei am Restaurant Jacoby, wou mir als Federatioun 32 Invitéierten, 32 Veräiner invitéiert hunn, deenen 1400 Memberen ugehéieren. De Federatiounspresident huet bedauert, datt et haut extrem schwéier ass, jonk Leit fir dësen Hobby ze begeeschteren an datt een eventuell nei Weeër misst goen, fir dat ze änneren. Besser spéit wéi ni huet dat lëschtegt Theaterstéck geheescht, dat d'Membere vun der Harmonie Klengbetten gespillt hunn. Also mär gefalen déi zwee ganz gutt esou. Wat ass dat da fir eng Satisfaktioun fir eng Fra, wann sech Männer wéi d'Hierer zerklappen? Soll ech dofir knapp froen, wien dëst Joer gewonnen huet? Wahrscheinlech de Monument, sou wéi déi lescht puer Jore virdrun och. Oh, ma dat ass jo gutt. Da bleiwen ech jo mol nach e Joer hei. Dat ass mir grad esou gutt, da brauch ech mech net ëmzestellen. Du bass jo villäicht eng Null, he? Déck Schnëss an näischt derhannert. A wiers de iwwer esou gutt wéi mat der Schnëss, dann hätte mer déi Problemer do net. Awer du, Männchen, waart bis nächst Joer. An dann huelen ech dech an d'Bank an da kanns du der waarm undoen. Komm, maach dech elo net nees total lächerlech. Aha, Fissi, da weess ech elo, wou ech mat der dru sinn. Waart, wann s de nach eng Kéier no 4 Froe kënns, da kriss de awer de Marsch geblosen. Jo, mee et ass awer wouer. Hei, d'Iermchen an ech, mir sëtzen zu uewen, zu zwee uewen um Späicher an du hues déi wonnerschéin Kummer hei nidden. Also. Oh jo, dat steet mir och zou, ech war jo schliisslech e puer Joer virun dir do. Tatta Berta, du kéints dech awer sou lues no engem Mann ëmsinn. Mee wéi s du ausgesäis a wéi s du dech opféiers, gëtt dat ni e Stéck. Also, entweder en hëlt mech wéi ech sinn, oder ech bleiwen hei. A d'nächst Joer ginn ech bei d'Notten. Wat? Nee, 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 dat kënnt net an d'Tut, well 't ass mär duergaang, wéi där d'lescht Joer zwou Wochen a Vakanz war. Ech mengen dat gescheitste wier, d'Tatta Berta gëtt bestuet. Jo, sécher, kee Problem. 49 Joer huet kee sech fir et interesséiert. An elo op eemol, hei, lo, jo, lo kënnt een, mir näischt, dir näischt heihinner, an deen ass och nach zoufälleg Verknallt an d'Berta. Dei mech da net laachen, allez. Ma hellege Bimgam, da musst dir der Tatta Berta eben ee sichen. Sécher, hei, ech huel hënn, huel ech d'Täsch Lut an ech sichen hei op der Gäll am Héngerjeeër. Hei, do läit sécher een ze boire. Hei, Esou e verstëbste Kärel wëll ech net. Ech hätt gär eppes Frësches, eppes Krupseges. Ech gi geckeg. Wat hätt gär eppes Frësches? Dat ass souwisou alles fir d'Kaz, well no zwou Wochen ass dat frëscht Fleesch souwisou gereezt. A gutt gereezt hält sech besser. Hei, lo haalt op. Komm mir iwwerleeë léiwer, wéi mir der Tante Berta e Mann fannen. Ech sinn am Gaang. Mee d'Wantersrolle si schonn eriwwer. Alle keen méi. Wat ech méi. Mir setzen et bei de Meck an d'Buttiksfënster. Mat engem Schëld ëm den Hals, Gut geräucherter Restposten günstig abzugeben. Restposten? Ma du spënns! An an eng Buttiksfënster setzen ech mech dräimol net. Restposten! Ech sinn der schliisslech fuschnei! Hei, lo hal dech awer un! Schliisslech bass de dat eelst vun ons dräi, an ëmmerhin hues de schonn 49 Joer! An ëmmerhin hunn ech meng Onschold nach, wat ech scho laang net méi kanns behaapten! Serieux? Ma wou sech drop soen? Jo, mat dengem Alter! Dat huet jo Raritéitswäert, also dech kéint een direkt an d'Denkmalschutz stellen. Hee bon, dat do, dat muss onbedéngt ënnert ons bleiwen, dat kee mir dat do verzielt, well soss, soss kréie mer et guer net iwwer d'Bord. Dat ass mir puregal! Ech brauch elo mol eng Drëpp. Hei, Schummerei Eng Iwwerluecht. Wéi wär et, wa mer eng Annonce op géifen opsetzen? Iermchen, huel mol eppes fir ze schreiwen. Suche Mann zwecks Heirat. Also ech huelen awer net grad all Dënnes. Tatta, e bësse méi detailléiert misst de dat awer scho formuléieren. Vläicht esou, Gut situierte Dame, mittleren Alters, häuslich und unverbraucht, sucht netten Herrn zur Beendung des gemeinsamen Lebensabends. Hei, a wäsche mussen, a kache mussen, a spulle mussen, a strecke mussen, soss brauch hei keen sech ze weisen. Mir weisen Iech ee ganz interessante Reportage iwwer d'Stengeforter Spidol, deen op Chamber TV gelaf ass. D'Geschicht vum Stengeforter Spidol geet zréck op 1898. Dat éischt Gebai steet ewell laang net méi, et stung hei op der Habschter Strooss, queesch vis-à-vis vun der Villa Collart, déi am Moment iwwregens grad vun der Gemeng an d'Rei gesat gëtt. D'Gebridder Collart, dat waren d'Proprietäre vun der Stengeforter Schmelz, a si hunn dat Spidol baue gelooss, fir dass hir Aarbechter, wann néideg, do konnte versuergt ginn. An der beschter Zäit hu méi wéi 500 Leit fir d'Collarte geschafft. D'Enn vun der Schmelz uganks den 1930er Jore war och d'Enn vum Spidol, e virleefegt Enn, well an de fofzeger Joren ass op enger anerer Plaz, net wäit ewech, dat aktuellt Gebai opgeriicht ginn. Uganks war dat en allgemengt Spidol. Virun 20 Jor ass du dermat ugefaange gi sech op déi sougenannt funktionell Reeducatioun vun eelere Leit ze spezialiséieren. An déi Aktivitéit hätten déi Stengeforter nawell gär ausgebaut, Si wollten d'Zuel vun de Better, haut sinn et der 30, op d'mannst verduebelt kréien. Nodeem dass dann en éischte Projet vun engem Plan hospitalier do war an elo awer schonn erëm en iwwerschaffene Projet an doranner déi Demande absolut net berücksichtegt ginn ass, hu mer deelweis e Kräiz driwwer gemat, fir eebe kënnen nach dat auszebauen, obschonn D'Hoffnung stierft ni an iergwéi gleewe, hoffe mer et nach ëmmer, obscho mer schonn net méi richteg dru gleewen. De Gesondheetsministère gesäit also am Moment keng gréisser Investitiounen am Stengeforter Spidol vir. An awer ginn an noer Zukunft wuel staatlech Suen an d'Gebai gestach, mee déi kommen dann aus dem Budget vum Familljeministère. A se si geduecht, fir d'Maison de soins, dat anert Standbeen vum interkommunale Spidol, auszebauen an ze moderniséieren. Dat ass och noutwenneg, well villes net méi den Uspréch vun haut gerecht gëtt. D'Tatsaach zum Beispill, datt déi meescht Zëmmeren nach Duebelzëmmere sinn, ass eppes, wat haut bal net méi geet. Wa bis méi Eenzelzëmmeren zur Verfügung stinn, dann ass dat natierlech och gutt fir d'Attraktivitéit vum Haus. Notamment hu mir jo dann den Avantage hei, wou mer dann déi zwou Aktivitéiten zesummebréngen, eng Kéier d'Rééducation gériatrique, déi Leit, déi dann eben eng Rééducatioun brauchen, an da ginn jo 80 Prozent vun deene Leit erëm heem. Do sinn der awer ëmmer erëm, déi soen, Majo, ech wëll ni méi heem goen, ech hunn en ze vill grousst Haus, ech wëll an eng Struktur goen. An do hu mir hannendrunner d'Maison de soins. Dat heescht, mir Leit, mir kënnen de Leit dat dann och direkt proposéieren. An dat ass fir d'Leit natierlech och en Avantage. Si kennen de Site, si kennen d'Géigend. Mir sinn hei direkt bei engem, beim Bësch, bei der Erhuelung. Och d'Gemeng huet hei amenagéiert, dass et konform ass, dass d'Accessibilitéit fir d'eeler Leit och garantéiert ass. Dofir mengen ech, ass et schonn e flotte Site, wou dra soll investéiert ginn. D'Stengeforter Spidol huet nieft Reeducatioun a Fleegeheem iwwregens nach een drëtt Standbeen, en Hôpital du jour, an deem an der Moyenne eng 10 Patienten den Dag passéieren, déi e stationäre Spidolsopenthalt hannert sech hunn. Et pour beaucoup de personnes âgées qui retournent seules à la maison, c'est ici comme un deuxième milieu de vie et franchement, ils sont très tristes quand ils ont fini leur prise en charge. Déi Prise en charge dauert maximal zwee Méint, méi autoriséiert d'Krankekeess net. Um Télévie Promi-Dîner hei zu Stengefort hunn d'Promien en excellent Iessen zerwéiert an si hunn dat ganz professionell gemaach. Bei der Show vun der Feddas Family goufen och esou munch Talenter entdeckt. Loosst iech iwwerraschen! eng Stee. Dat heescht, mir steeën all Kees 5 Euro op ee vun eise Promien. Dat eent ass mol eng Kéier den Här Cruchten. Fir déi Leit, déi en net sollten hei kennen, géing ech iech kuerz virstellen, bieden sech kuerz ze presentéieren. Voilà, da weess och wien ee steet. Den Här Falciani. Den Här Calvé. Den Här Kayser. Den Här Laroche. Den Här Roth. Den Här Zeimet. Soumat hätte mer all eis Promien zesummen. Dat heescht, mir steeën 5 Euro erop, dee wëllt, dass de Promi hanneno u sech gewielt ginn ass, oder 5 Euro, dee wëllt, dass en net gewielt ass. Ech géing soen, ech hunn zwou ganz léif Assistentinnen hei an en Assistent, déi mer wäerten hëllefen. An ech géing soen, mir fänken un ze steeën an als Iwwerraschung dierf hanneno de Promi optrieden. Mat der Fradès Family. 10 fir de Jean-Marie, 5 fir den Dan, 5. Allez, net esou träge, nach e klengen Apport. Dir kënnt eis och kucken op www.steinfort.lu/news an natierlech och op doc.lu an der Mediathéik.